Komt-ie hoor, daar gaan we. Is hij er al? Is hij er al? Oh nee, nee, nog niet natuurlijk. Ik riep het u zelf. Nee. Spannend moment, hoor. Spannend moment. Spannend moment. Ja, handen! Allemaal Sinterklaas 3, 2, 1. En dan nu. Heel Dokkum moet het horen. Zo hard als je kan. En we hebben drie hele lieve schatten voor u staan. En die kent u allemaal. Zegt de burgemeester, is die te warm gewassen? Het is een nieuwe burgemeester. Zag u dat nu? Oh, ik moest ook even wennen hoor. Ja, hè? Ja, het scheelt maar één letter Sinterklaas. Dus het was voor mij heel moeilijk om het te onthouden ook. Dag burgemeester. Dag Sinterklaas, heel hartelijk welkom in Dokkum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dat is lekker, Jan. Allemaal pepernoten Sinterklaas. Leuk dat jullie er allemaal zijn. Allemaal pepernoten. Wat goed hè, we zijn in Dokkum en alles komt weer goed. Zoals het hoort bij het Sinterklaasfeest in Dokkum. Kijk nou, al die... Een groot feest. Eén groot feest.